Mara. Mara. Ya, ya. Oh. Ya, ya. Coming up, coming up. Last try, paribo de. Nisna na. To bosti na hoise koile bi, church line hoise koile bi, aro media te bi ena to apni mane time to kina manage kuribo pare, aro etu la opor te olop koi dibi apni kina etu time to manage kore. Hello guys, apni khan sob bhal na? Moi bishi bhal ase. Aji moi ekta notun video loina ahi ase. Moi etia Angjangyang te pahunchi na ase, Angjangyang bosti. Upper Konyak ase na, na? Upper Konyak phale moi jai jai na ase, olop dur te. To, etia Angjangyang bosti jai na ase. Manu khan Changtongya aro Angjangyang bishi confuse khai de. To Changtongya to hoise koile to Ao la ase de, Ao jaga la ase aro Angjangyang to hoise koile to Konyak la. To moi aji first time, oh, first time nohoi, alag alag jaga khan te, birat te moi yate hodai ahi thake, hoile bi bhal para bosti te ahise koa to aji ase. To brother Yangkhao, apni khan sob para jania laga, brother. Hello. To moi jun aji ketiaba log pai thake, hoile bi tara tari time log pai thake. To aji tai logot olop time lobo thaka karne moi ahina ase. To olop manu jani na bi ase, moi trailer bi olai dibo, hoile bi ekta film type te moi ekta love story banai ase Nagamese te. Etu ate tai logot bi short scene ekta thakise. Etu karne moi etu clip lobo karne moi yate ahina ase, Angjangyang te. To moi jun la conversation bi alag hobo. Hoile bi etu la to bosti la vlog to moi tai logot ena short video karne moi ena banai na dikhai dibo. To brother logot ase de koina moi first of all janai di ase. To main reason to hoise koile to moi ekta etia koa nishina moi film type te ekta banai na ase, love story Nagamese te. Etu la te tai bi ekta scene lobole karne moi etu karne pahunchi na ase. Koina etu koi di ase. To olop short vlog apni khan ke dikhai dibo koina koi di ase. Etia kuntu jaga ase koile to etu brother Yangkhao para dance kuri jaga te ase de. Aro moi to kuntu jaga, kina jaga te dance kuri ase ni, kina jaga te dance kuri ase na bhabise aro. Etu thik etia moi live pahunchi na ase etia. To sabi. Simple na handsome na ase. Black para bishi, bishi mili koi tai ke. Ase bi etu lagai na ase. Etu lagai se koile moi ke etu kota ke modify kura nishina ase koise kunba toh. Hoile bi upai nai, jabardast lagai ase de. Thik ase, brother. Apni bi kineka feel kure? Moi jun olop eneka time mila toh. Ekdam khushi pai ase. Etia koa nishina, log toh pai thake hoile bi tara tari na, ena la time te ena log pai thakise hoile bi aji ena eman dur te ba moi logote log kuribole ahibo koa ba bishi khushi paise aro pungji jaise ekdam bhal ba, bhal ba log pa karne Isor ke thanks dibo na. To koa nishina ki banabole ase, ena banabole ase, etu karne etu hi apni khan rukhi thakibi. So thank you so much. Acha, etu apni khan la Angjangyang te na, bosti alag alag apni khan ekta manu out para bhabna kura, out para jania toh hoise koile toh Konyak tribe toh hoise koile toh ekta historical tribe ekta ase na. To etu Angjangyang bosti bi ekta Konyak la under te ase na, Mon district te. To apni jania tak to Angjangyang bosti te bi historical place khan hoile bi ekta history etu to mane ekta duita to ki thakise, eni basic. Etu tu ki koi, Angjangyang tu hoile etu puila te ba thakise thaka tu na. To moikhan yate dikhibo pare Changlang, Angphang, eta Lungchang, ena khan bi ase. To tahan tu yate bai, yate thakise koi tahan tu, puila puila na. Ena hoina hi bhag hoi jala, etu thakise. To etu Angjangyang tu hari kena thakise, bosti tu. To hari kena thaka tu etia Changlang, Angphang aro Chakphang, tahan tinjun para hi mili kena eneka khula la ekta ase. To Angjangyang manu kona tu nai. Pura Chakphang manu ase, Changlang ase, Angphang. Moi bi Angphang ase de, Angphang bosti pa ase moi bi. To ena moikhan collect kuri kena etu am de aha la, etu hi ase. Etu bohi na to hodai conversation boha to etu to niyam nohoi. Mane etu ena hobo lagila nohoi. Etu karne ena boha time te bi olop ena khara kura time te bi olop ena moi jun conversation nishina bohi ase. Khara kuri ase koa. To ene apni YouTube channel bishi manu para apni la talent to jane aro bishi manu para apni ke morom kure, support kure aro bishi sai de, moikhan side para bi Yangkhao, Yangkhao, Yangkhao hoi ase. To apni kinia la bhabna para etu YouTube channel to create kurina etu channel to active hoi jaise apni? Moi koa nishina dance aro tricks na, etu khan te moi bishi khushi pai. Ena church aro ki ki function te moi kuri thakise. To tate eni kokai tata khan ba, yate YouTube te ena video khan te bi ena upload kuri thakibi na, rakhi thakibi na, ena koa ba. Moi ena suru hoise. Suru to tate dance aro tricks khan moi bishi khushi pai. Tate pai YouTube tu hoile suru kura ase. Etu hoile bi bishi jun moi ke to dialogue hi bhabna kure na. Kile hoile to moi adha te hi moi ekta dialogue banaise. To bana ba hi bishi jun khushi paise tate na. Tate ba hi moi ke views khan bishi ahise aro subscribe bi bishi paise. To tate ba hi moi enia alag banaile bi bishi jun moi ke etu hi comments kure, mane dialogue khan hi banabi na, dialogue hi mili enia koi thake. To etu karne moi dialogue hi enia, dialogue to hoile moi ke enia hurt hoise, moi ke happen hoise, ki ase, etu tu nai. Matlab moi views hisab te jai ase na. To ene manu dialogue hi khushi pai na, etu karne manu khushi pai to banabole olai na. To etu karne aro dance khan to bhal ase, khushi pai moi hoile bi. Dance karne to ki ase koile to YouTube te to hoile copyright hoi jai. Kile hoile gana to alag la lobo lage to na. To moikhan niju pa banabole to iman napare, etu karne manu lai lobole olai to copyright khan enia olai jai, etu karne iman time dibo napare ena bi hoi jai. To dialogue to hoile eni ena banai lui na. To etu nisina manu la views hisab te moi dialogue hi ena hoi jai ase. Etu dance aro etu football la bi apni tricks khan pari ase na. Etu khan to apni sob chis to mane kina hoina learn hoise apni to? Through media na, na apni practically kunba jaga te jaina learn hoise na? Etu kina type te apni to apni la to football te bi tricks khan bishi dikhi aro dance bi eneka kuribo pari ase. Dialogue ekla nohoi na. To talent to kisam dikhi ase, moi bi apni la body te na. To etu karne etu khan to apni etu sob chis to kina hoina learn kurise? Kote pra? Etu tu hai football etu khan tu hoile manu pa dikha bi ase aro dikhile bi to niju bi practice to lage na. Ani try to kuribo lage to. To moi ini try kuri thake, practice kuri thake. Moi kote beraile bi ini khila khili berai na, moi la style ase. Mane ghor te ki koi, ini bhat chat kham te bi thali khan rakha tak bi na, ki phela pheli huna. Ita tak ma khan najane. Aji tu thali ekta harisu to, cup ekta harisu. Ina bi koi thake. Hoile bi moi tahan te bi nokoi na. Ina ase, ina ase. Ekdom lokai na rakhi, ita tak tahan najane. To moi ina la manu ekta ase. Mane ini beraile bi ini neberai na, ekta busy, ekta ini khila khili na, ina hi, ina berai thake, etu karne etu hi ase. Acha, apni sa to hoise koile to, apni media te, eta to YouTube te bishi active nohoa to hoise koile, apni koa hisab te, aro moi bi dikha hisab te, bosti la church line te bi olop active ase na, youth khan la hoise koile bi alag alag activities ki ase, apni bi yate olop to mane tate olop nohoi na, tate apni time bi tate bishi dia nisina na. To bosti la hoise koile bi, church line hoise koile bi, aro media te bi ena to apni mane time to kina manage kuribo pare, aro etu la opor te olop koi dibi apni kina etu time to manage kore. Etia koa nisina, bosti te ini ama baba hi hoi jaise. To karne bosti te thaka khan to janibo na, bosti la dukh to hoile. To ini church laga aro ini bosti laga kam na, etu khan bishi olai jai, tate jabole olai. Aro moi to hoile kam to etu kuri bi nai na, sob te touch kure. Etu karne ki ki likha likhi, ena signboard khan likha, ki ki line te bi ini, ena mati to moi tate jai thake. To aro ini bosti te hoa pa to jaga bi napa hoi jai, kitiaba weather biya hoi jai, light nathaka hoi jai. Ena bi bishi dukh ena hoi jai. To moi bishi bhag try to kure banabole karne na. Hoile bi family la dukh te olop ena ase. Etu karne olop time napa. Etu ase. Ahibole la din moi bishi bhabana kuri na ase. Olop time dibole karne bi bhabana kuri ase. Etu din hi apni khan ena rukhi thakibi. Acha, etu video laga etu line hi nohoi na, apni T-shirt khan te paint kura, etu sob manu napare de etu. Talent to practice kura aro talent to practically use kura manu to alag to alag ase. Mane, etu eni manu sa manu khan to eni sai de. Hoile bi to napare na. Sob manu napara chis ekta ase. T-shirt khan te apni ami la traditional laga pictures khan alag alag na tattoo khan hoise koile bi etu topi khan nishina na. Na alag alag etu T-shirt khan apni paint kurina naam sam likhina etu khan kura bi apni khan kinina aro etu bi short te koi dibi etu kina learn kurise aro etu bi selling system bi ase na nai aro manu order khan kuri ase na etu olop etu para bi olop koi dibi apni. Eta koa nishina, drawing te bi moi art etu khan te bi moi bishi khushi pai de na. To ini school te thaka time te bi, free time te ni banai thaki ghor te bi na. Moi ki time te hoile bi free to nathake na. Moi ena la manu ekta ase. Moi sab ki koi sab khabole mon koa nishina na. Ena la type te ekta ase. Etu karne ki line te hoile bi sab ena kuri thaki. Moi etu ba hi ena T-shirt khan te bi ena likha tu ena suru hoise. Hoile bi moi manu karne likhi, manu ba order kuri, etu bi nai. Moi niju karne moi ena likhi thake. Kile hoile moi bi iman time tu napai na. Etia koa nisna ekdam expert ase, etu bi nai na. Etia practice kuri ase, aro moi lagabole karne ena kure. Hoile bi kunba sadi khan phatai thake, aro moi ke bi banai dibi na. Etu khan te bi moi eni ena he banai di sadi khan ke bi. Etu ase na. Aro last, etu last ahi ase. Nagaland te etia YouTubers bishi ase, hoile bi apni bi ekta popular manu ekta ase, etu la major te. Aro dialogue phale pra, bishi bhag apni dialogue phale, dialogue aro dance phale pra apni ke jane, moi jane etu na. To moikhan side pra bi, even moikhan side pra bi, Yangkhao, Yangkhao koina ekdam log kuri thaka, ekila boha nisina manu khan pra sob ena koi na. Ek baar tai log bi log kurina ena conversation khan bohibi, nohoile bi tai la lifestyle khan olop huta huti kuribi na. To bishi morom aro khushi pa laga, ekdum kunuba to status te photo khan ene ani bi rakhi, ena ase. To iman tak support kuri morom kuri ase, to apni etu moikhan side, moikhan ekla side la nohoi na, pura Nagaland laga ekta corner side nisina, ekta olop dur te thaka, thaki ja pra apni la bosti te sob manu bi visit kuri napare. Aro apni bi etia kora nisina olop bosti la alag alag kam te busy hoi ja karne apni bi free birabo napare na. To log kuribo napare manu to, hoile bi apni to through media sob manu pra jani ase. To tahan ke log kurina, tahan ke apni kotha koa nisina feel kurina apni ki kobole mon jai? Apni ke iman morom kura support kura manu khan ke. Ita koa nisina, bishi khushi paise, kiman jun support kuri ase. Apni khan la support pa hi moi ita tak enia khara kuribole pari ase. To koa nisina, apni khan karne bi moi hodai pray ba hi yad kuri thake. Aro ghor manu, ama baba khan bi hodai pray ba yad kuri de na. Kile bole sabi moikhan apni khan sa nai, mane apni khan judi bimar hoise nohole ki ki hoise koile to kunba sai dibo na. To karne moikhan bi hodai pray ba yad kuri thaki, hodai bhal ba rakhi dibi de, hodai moi ke support kuribole mon olai dibo, hodai sabole la mon olai dibo na. Enia pray ba hi yad kuri thaki. Etia koa nisina ekjon ekjon ke enia support kuri thakibo, morom kuri thakibo. Moi bi apni khan ke hodai pray ba hi yad kuri ase de koina. Aro apni khan de sab ke thank you so much, support kura karne koina etu bi koi di ase. Thank you so much. Iman tate moi jana conversation to end up kuribo. To 9 minutes already hoi jaina ase. To hoile bi moi bi first time tai logote ena interaction thaka pra to moi bi bishi khata feel kuri ase. Apni khan bi same ena feel kuri thakibo koina moi hope kuri ase. To etia tai la kotha iman tate moi hota hoti kuribo. Bishi personal te bi najai moi to. Aro manu la privacy bishi olai dibole bi koshish nakore. To basic ena hoti ase. To bishi manu pra ete pra learn kurise tai la ki ase na, tai la details khan. To thank you so much, apni ena time di kena moi logote ena kotha kora karne. Aro ki kuri ase, hard work kuribi, aro yate apni ki dekhai ase, ki kuri ase, etu apni la activities, apni la creativity dikhi na bishi khushi pai ase, sob manu khushi pai ase. Etu karne apni bi ena ki kuri ase koi thakibo koina etu koi di ase. To moi tai la channel, tai la naam khan moi la etu video la title te dhali na ase, etu karne first time sai ase. Aro short videos khan pra jani na thakile bi YouTube channel pra, YouTube channel najana khan bi thaki de. Etu karne moi title dina ase, tate crack dabai na apni jane yate khrek khrek koina subscribe kuri dibi de koina moi la side pra request kuribi, iman ta janai di ase. To thank you so much. Etia moi jun mili na olop jaga khan dekhai na ena video to end up kuribole ase. To thank you so much na. Thank you. To guys, ami still etu jaga te ase. To brother Yangkhao to hoise koile moi koa nishina kotha te nohoi na, apni khan ke practically moi dekhai di ase. Alag alag talent thake, kisam ase, dance bi kore, aro tai ki ki kore, tai la activities khan sob to dekhabo naparibo, hoile bi tai ena moikhan free thaka time te tai ene ki kore etu khan apni khan ke ene dekhai dibo de. Chalo, chalo, brother. Mara. Six. Etu ase koise. Three. Mara. Mara. Alag to. Alag. Mara. Mara. Live te moi etu first time dikhi ase, TV te dikhi na. Mara. Aya. Etu kuribole bishi hard work kuribo lage oh. Bishi baki ase. Etu ena kuri goise de. Notun. Oh. Oh. Tai kora to awaz nohone to, moi kora to kring kring nohone to, sabi. Brother Yangkha para brother Lambu Naga ke sekai di ase. Ya, ya. Oh. Ya, ya. Coming up, coming up. Last try, paribo de. Are. Are. Wait, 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 wait. Etu line ahi ase na, etu na. Are. Ane koi do. Aya. Are. Sapna te bi etu khili na pabo la bhabi toh tai. Age te moi etu ana te moi manu ke maribole anise bhabna koise toh. Aro ki ase na koina toh. Etia dikhi ase first time etu bi kila ase najane. Toh etu toh moi ekdam napare. Hoile bi tricks etia tai eta back khan marise na. Etu toh moi etu bi napare aro. Aya, no. Koa nishina bishi ekta talented manu ase, tai nijor ena koile bishi hasi hoile bi, tai nijor bi realize kuri ase etia toh. Moi practically tai la osor te moi napara dikhi na. Etu ase, back supporters khan toh etu ase. Khali back pai camera para support kura. Thik hai, brother. So, koa nishina, etia video loi kena khotom hoina khurai ase de moikhan na. To etu tu moikhan Angjangyang laga police camp ase. Ya, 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 police camp, police camp. Mara, mara. Tak kora sura, hey. Peng ase de etu tu. Are, yate para shuru kuribo. Aro front para na. Etia khurai ase de, video banai kena khotom kuri kena khurai ase etia. Etia cholai ase. Side te ase aro. Etu te manu khan ase. Etu te manu nohoi. Line mari ya. Mara, mara. Ekdum etia toh bishi time bishi time birai ase. Bhabana kura nai hoile bi aji iman dur te para ahise, moi logote log pabole aro ki logote ena berabo para toh bishi khushi pai ase de. Blessing kotha ase. Blessing hoile bi dangor wala blessing. Lambu Naga la followers khan paise, sathi khan. Bishi ase de, tai la friends khan na, moikhan bishi de. Thanda hoina fresh ase. Bosti hoa pa toh etu etu la mane kheti te aru kam te olai jai na ase. Etu karne ase. Buri khan bi bishi sai. Bishi smile kore de, buri khan bi na. Etia Chakphang bi yate para jai, Monyakshu bi yate para jai na. Aro pura upper side etu Tobu area bi etu sob etu yate para jai na. To junction ase. Etu to Angjangyang jaga ase. Sobse age. Wah, apni aji olop boga dikhi ase de. Hoi, handsome bi hoise. Aiya. Angjangyang te Angjangyang te ahibo lage apni to. Handsome hobo koile to Angjangyang ke ahibi koi na. Angjangyang ke ahibi. Oi, oi. Nohoi ni? Angjangyang nohoi etu. Angjangyang to asle hoile. Sathi khan ahi ase. Ena ase etia olop Etu piche te khoi jabole ase mon te. Sai thakibi. Iyong na? Yes, yes. Iyong. Tai naam, tai channel naam toh hoishe koile Iyong ase. Brother bi ekta, etu bosti pra khali Angjangyang pra toh khali Mister Yangkhao ase YouTuber toh. Toh tai bi ekta channel create kurina ase. Etu karne more than 200 plus subscribers ahina ase. Etu karne moi la side pra apni khan bi moi title te Mister Yangkhao laga aro tai la moi naam thali dina ase. Thank you. Etu karne apni khan bi crack kurina tapabi. Tate jaina pharak pharak kurina subscribe kuribi koina request kuri ase. Wah. Etu ase. Kina ase de? Etu ase. Thik hai, thik hai, chalo. Junction pra etia olai ase de, ghor te jai ase etia toh. Tapai ase agila manu khan bi. Aba de ase. Mara, mara. Mara, etu dekhi bole. Eman khushi enia ase de, sabi. Rasta bi thik ase. So guys, finally, etia Angjangyang pra move hoi ase. Bishi ekta dur ase, akita apni khan koa nishina more than 66 kilometers ase.